سلام تخطاتلتنا إذا channel كما يتخونوا تبوك تكونوا ناي وتر تمنيتنا يو مبارلو مون كم توترو أقدس زيناتات بميديا أنا علم عبق ولا حتى زقبر لهم زلوا عرسات كن فتنينا أبزنا له مارستي إذا قداي أما كلام مبرا ويون أمم إسرائيل إيران ليبانوس غزة كمون مبزحت تزوبا عبد الواجيرو لزلو ناب حال زقدك خيط كم زقل ونزت زنقروا لزلو عبي كستت نعو بعمقت كنريا كنفتنينا هذا كابت كنريو دليل زلخو بإيران ناب إسرائيل سددتو أصوار يكون كمي عينة نيرو مغنياتو تخكلني حبريتا رخيبة ينبركون سترا هيكنا يكون فيديوز قبل الكوزل غنا باهم تمتيو الدلنيا تاتيهم رقت مغنيات أي تلفونيا بزوج زي نتوم عبيتنا زينا ميدياتات الجزيرة دي ولا قلملا يفكروا لهم يعني نتوم أنا بفلاين كان لاتي for some reason challenge قبروي but there is no problem كريكم كفتنين تبتيا like support قبرو تزي كون دما it's okay بس خينا بتي نايلو معرفتي سفيه كون إسرائيل عبي قبر ملس كتب كم تغلن نتزو بعد ما نبزل على سأقم كتوز كم تغلن يزن الجرزلو بريزنتنا إيران نب قطر متيلو أو السوزار بخنرينا UN تايب لالو كنرينا بكل من قد أوروبا ما راح تايب له كنرينا مجمر ياكن نزياس كنري إيران زبلو تبزعباتي أقاطعمن أوروبا زبلو زلو بزعبات أقاطعمن مجمر أوروبا زبلو ونري إسرائيل زدقفو ميديا استزاربو نسمع اسكي A detailed look at what could happen next. Our defence and security analyst, Professor Michael Clark, joins me now in the studio. And Michael, just talking there about the success of what Iran tried to achieve last night, how effective was its targeting? As he pointed out, 180 rockets, some did get through. There was some damage, we think. Yeah, I mean, some were let through because the system works in such a way that with ballistic missiles, you know where more or less where they're going to fall. It's like a cricket ball hit in the air. Once you're watching it, you know pretty well where it's going to land. And in some cases, if these things are going to land somewhere harmless, let them go. So, كابت استجبر متكعتي ولا ونت معربة وميديا قال علاماتاتو كم زهرمة أدميت كجبر ويون مبزحت بزي إسرائيل كله كم زم كانتو ولا حنتي كم زي ورده قال جيرو يوتمي عربة وميديا زهر مبزحت بزي عبزوان زجن نا إيران أسوار علامو كم زهرمة كزهر بجميرة مالو تلازي زهرمة اللي بوتا تدما كسمعوهم انت عينت علاماتات كم زهرمة كذا كسيد حرب إيران زهبوا حبريتا دما كلتيو أجنازيبنا نخلتيو معزين كرسل زلنا أمو أبكينات كل زين تهم زول مجمر يزموت حكي زموت يمزولو معناته نفسه كف وجناتو كم عود كزارب سلازي فتن نخلتي بالانس كتقبرك كتكلال لك تخكلني حبريتا بفلاي نايتن سك سلازي كنا أنا بفلاي إيران دقافي كونكو إسرائيل دقافي كونكو كم يجركات حكي ويونتي كون النت نابزبي ريبورتد كبرينات علامة كلت يوم سيرترا زخوني يخون متسسار زي بلهم حقرات يوم كينو وتيون بعين حق خطر خلها إسرائيل يتبدل زلا زخا ولا حد زكاتي يقولون إسرائيل يعني زخول الزوبا أبزوان زي شجر فتيرات لزلا زخا حيل لنا تعبيد سلزلو حيل سلزلو نتم أب حزبي خزاز قبروهم زلو كنتات سبن حرقين كا هيماني تنتلك بغالي لكتر دوت خليقة مالت نحد سب كاب جزوز إخا نبجزو متخا نمريتو متخا كي أخلك زي أخلك مريت وسيد كانت حدا ما زي مريت كنت تبلو نت مريت نخط وسد نت حزب كتصنتو إن نرزل لنا ولا حنتك على definition يبلو نتنياهو زخط له زلو من قدي نت حزب أصنيت كا مريت نموساديو simple ولا حنتي يماننس أقامن تخدلو كم زي terrorism أكتوبر شو حتى قال كل زي بمخنيات مدلايو نمخنيات نمركب زقبر وطرعي بر أكتوبر 7 بعد حاجة في كذا تخيم سلمتاي تخيم تم قد جل بسوفيستيكيتد تكنولوجي حتى يرزل دوب كفي كبع الغا دحريتي خيم دا of course مخا مسمس شو حتى ساعات ريسبوند خي جبركات حبيكا وعلكا لحر بقى زت غيرو ليل كانت مزبي شعنكل تميتن 7 قتيلوني شعنكل تميتن 7 قتيلوني كا شعنكل تميتن 7 مسكات كانت بالكانير انا بحكي بعين سب كتريو خلها مندي خاصة حدا سب كب حدا سب في اللدي لتوم قبرش برها خد قتلوا نير كامبر سيفيل 4 5 5 قصك هات خيد لغا مايت شهد ما جزاوتهم يعني مليونات جزاوتهم يعني مايت شهد تقصيل كازك بالكوناي كلني بعد
No, because use the air defense system on the things that matter. So the system discriminates and it lets some of them go, which is not to say that some of them may have got through that they would have preferred to target. But so we know there were some hits. Astonishingly, no reported deaths or injuries. Now that might change, but so far nobody's come up with any independent verification of the official Israeli statement that no deaths or injuries, which surprises me because I think as you were discussing there, if you hit a missile mid-air, the debris is going to fall somewhere. But the more people. Maybe what happened in Jericho. Exactly, yeah. And it seems to have been, it certainly happened in Amman. So, እንታይ ዝብል ዘሎ እቲ ዕላማታት እስራኤል ወላ እኳ ጽኑዕ ዝኾነ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ተለዋ እዚ ሐቂ ኣብ ኩሉ ቦታ ኣይኮነን ዘለዋ ኣብቲ ኤር ቤዝ ንኣብነት እተን F35 ዘለዎ ዓቢ ኤር ቤዝ ናቶም ኣቡ ጽኑዕ ዝኾነ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ከም ዘሎ ንሱ ድማ ፔኔትሬትድ ከም ዝኾነ ከም ዝተሃረመ ዝንገር ዘሎ ኣብ ካለ ቦታታት ግን ነፍስ ወከፍ ቦታ ብኤር ዲፈንስ ክትከላኸሎ ይትኽእልኒ ስለዚ እዚ ከም ቅቡል ጌርካ ክትወስዶ ዘለካ እቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ንዝተወሰነ ኪሎሜትራት ክከላኸለልካ ትኽእል ነፍስ ወከፍ ሃገር ግን ክትከላኸሎ ዝከኣል እውን ኣይኮነን እዩ ዝብል ዘሎ ኣከም ኮይኑ ከሎ ግን ኣብ ኩሉ ዕላማታት ከም ዝተሃርመን እስራኤል ድማ ዝኾነ ይኹን ኣብ ልዕሊ ዝኾነ ይኹን ሰብ ሓደጋ ይወድቕን ክበሃል ከሎ ዘገርም እዩ ዘገርም ኣይኮነን ኢራን ድማ ነዚ ጽቡቕ ጌራ ገሊፃት ኣላ ኢራን ሰብ ኣብ ዘለዋ ይሃረመትን ወታደራዊ ዕላማታት ይሃሪማ ብትኽክል ነቲ ኣብ መግለጽናቶም ተዛሪቦም ከም ናይ እስራኤል ኣብ መንጎ ሰብ ዘሎ ክንቀትል ኢና ኢልና ኣይተኮስና ንሕና ኩሉ ዝተኮስናዮ ኤግዛክትሊ ወታደራዊ ዕላማ ይንሃሪምና ሲቪላዊ ሰብ ክንሃርም ኢልና ኣይኮነ ተኩስና ብምባል ኢራን ድማ ነዚ ዝብልዎ ዘለዉ ሰብ ዘይሞተ ዝግረሙ ዘለዉ ኢራን ኤግዛክትሊ ነዛ ነገር እዚኣ ንሕና ሰብ ንኽንቀትል ከም ናይ እስራኤል ህልቂት ንኽንፍፅም ኣይኮና ንትኩሶ ዘለና ተጋጊና ኢልና ሓደ ግብረ ሽበራዊ ስለ ዝነበረ ወይ ሓንቲ ነፋሪት ስለ ዝነበረት ኢልና ኣብ ሲቪል ዘለዎ ቦታ ኣይተኮስናን ካሉ እንታይ ኢሎም ብዙሓት ምዕራባውያን ሚድያታት ዝበልዎ እቲ ኣፅዋር ናይ ኢራን ኤግዛክትሊ ኣብቲ ዝደልዮ ቦታ ክሃርም ከም ዝኽእል ኤግዛክትሊ ኣብቲ ዝደልዮ ቦታ ክሃርም ከም ዝኽእል ድማ ኣድሚት ገይሮም ስለምንታይ ኢራን የማንን ፀጋምን ርያ ልክዕ ክትሃርሞ ዝደልየት ዕላማታት ጥራይ ከም ዝሃረመት እዚ እንታይ ማለት እዩ ኣፅዋር ናይ ኢራን ዓቕሙ ከም ዘለዎ ካልኣይ ድማ እንታይ ክሪቲካል ኢንፍራስትራክቸር ኣይሃረመትን ኢራን ንመጓዓዝያ ዝጠቅም ድዩ ንገለ ዝጠቅም ክሪቲካል ኢንፍራስትራክቸር ኣይሃረመትን እዚ ድማ ብዕላማ እዩ ምክንያቱ ኣብ ኢንፍራስትራክቸር ተመፅኡ እስራኤል ግን እንታይ ክሃርም እዮም ዝብሉ ዘለዉ ኤግዛክትሊ ነዳዲ ናይ ኢራን ክሃርሙ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ከምኡውን ናይ ኒኩለራዊ ፀዓት ኢንፍራስትራክቸር ክሃርሙ እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ስለዚ ወታደራዊ ዕላማት ኣይኮነ ኢንፍራስትራክቸር ክሃርሙ እዮም ዝሓስቡ ዘለዉ ሶ at the end of the day ናበይ ክኸውን ኩናት ክንሪኦ ኢና ሕጂ ናይ ኢራን ሪፖርት ድማ ክንርኢ ብሓፈሻ ግን እቲ ሪፖርት ዕላማታት ናይቲ ኩናት እውን ክንሪኦ ኣለና ኩሉ ሰብ ክርድኦ ዘለዎ እዚ ኻ ብሚድያ እውን ዝዝረብ ዘሎ ማለት እዩ sees this escalation as an opportunity to do what? To reshape West Asia, to settle his cause with Iran. Just look at his actions over the last year. Excessive force in Gaza, direct attacks on Tehran, killing the Hezbollah chief in Beirut. All of it confirms one thing. He was needling Iran all the time, basically spoiling for a direct conflict. So, እዚ ኩሉ ሚድያ እውን ዝዛረበ ዘሎ ወላቶም ፕሮ እስራኤል ናብነት እዚኣ ትዛረብ ዘላ ናይ እስራኤል ፀቅዒ ሒዛ ሪፖርት ትገብር መብዛሕትኡ ግዜ ግን ኣብዚ እዋን እዚ ዝሕባእ ነገር እውን የለን እንታይ ትብል ዘላ ነተንያሁ ነዚ ኩናት እዚ ደልየለ እዩ ኢራን ክትዋግኦ ክትሃርሞምን ኣብ ምስ ኢራን ኩናት ክጅምር ካብ ነዊሕ እዋን ዝደልዮ ዝነበረን ዝፅልዮ ዝነበረን እዩ ኣብ ዩናይትድ ኔሽንስ ከይዱ ኢራን ንሰላምን ንዘተን ኣብ ደገና ክፉት ክትብል ከላ ንሱ ግን ናይ ኢራን መዓልታት ሓፂሩ እዩ ክንሃርማ ኢና ኢሉ ይፈኪሩ ስለዚ እንታይ ይገብር ነይሩ ነቲ ኒኩለራዊ ፀዓት ናታ ናይ ኦይል ፋሲሊቲስ ናታ ነቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናታ ንኩሉ ክዕኑ ካብ ነዊሕ እዩ ዝሓልም ነይሩ እዚ ከዓ ኣብዚ ከነምፅኦ ስለ ዘፀግመና እምበር ነተንያሁ ቅድሚ 2000 ንኢራቅ ክትረም ከላ ኤግዛክትሊ ከምዚ ሕጂ ዝገብሮ ዘሎን ዝብሎ ዘሎን እዩ ዝብል ነይሩ ሰዳም ሁሴን ክወርድ ከሎ ሰዳም ሁሴን ኣፅዋር ኣለዎ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ኣለዎ ኣብ ብሕቡእ ገይሩ ይኸፍተሎ ገለመለ ንዓለምና ዝዓበየ ስጋት እዩ እናበለ ነዚ ኣሜሪካ ትበሃል ንኢራቅ ንክትሃርም ዝገበራ ቀዳማይ ነተንያሁ እዩ ነይሩ ቪድዮታት ተሰነየ እዩ ዝሳከት ዘረባ ኣይኮነን ኣብዚ ተምፂናዮ ዩቱብ ስለዚ ይሕልፎ እምበር ስለዚ ኩሉ እዚ ነገር እዚ ነተንያሁ ኦልሬዲ ደልዮ ነይሩ ንሊብያ ንክትወድቕ ሱርያ ክትረም ኩሉ ድሌት ናይ ነተንያሁ እዩ ነይሩ ኣሜሪካ ድማ ድሌት ናቱ ኣስሚራትሊ ዝበሃል ሕጂ ድማ ድሌት ናቱ እዩ ዘሎ እንታይ ዝብል ነይሩ ግን ትዘገርም ኩሉ ግዜ ክዝክርዋ ዘለኩም ሰዳም ሁሴን እንተወዲቑ እዚ ዞባ እዚ እቲ ዝበለፀ ሰላም ከስተማቕሪ ኢሉ ሰዳም ሁሴን ናይ ኢራቅ ዝነበረ እንተወዲቑ ማእከላይ ምብራቅ ዝበለፀ ሰላም ከስተማቕሪ እዩ absolutely wrong እቲ ዝኸፈ ዓዘቕቲ ተፈጢሩ ኢራቅ ካብ ሽዑ ክሳብ ሎሚ ሚልዮናት ህዝብናታ ተሰዲዱ ተፈናቂሉ ሚልዮን ዝኾን ህዝቢ ተቐቲሉ መዓት ፀገማት ኣጋጢሙ so እቲ ሕቶ ነተንያሁ እንታይ ማለት እዩ ሰላም ክብል ከሎ
ናቱ ዴፊኒሽን ናይ ሰላም باي ذا واي كالي زربان لو كالي كتعصلكم نقرا من قدك تعصل سلز دلمر اسرائيل دوباتا نصور يكونن يزبال اسرائيل كساب لومي دوباتا اي نصرتون ابي مخان دوباتا زخاب علامه يلمو سلامتاي كتسفح فسله تدلي زي اسرائيل ابي دوب كدوب حنص اندهلكا دوبا خدس ايدلنيا سلامتاي كتسفح فسله دلي كابت مت كاب 40 شوعات كساب حجدما اسرائيل بزح غزي بزح ملكعات يغيروا تهاجر لذي تدوبات إذا حجز جبر زلو ناب ليبانوس ناب كلامون مسفع فحنا يتدوبات كقاتم كم زغل دروا قاتي من دي زلو تحري دما نمقرا سخصته بهيلو حدا بوتاك وهابهم يعودوا كلهم سقا بوتهم كوني كم نابله إسرائيل نقص عليه زغيد and that is going to be another story all the time basically spoiling for a direct confrontation and now he's got it. The Israeli Prime Minister addressed a security meeting yesterday. He promised to make Iran pay. Iran made a big mistake tonight and it will pay for it. The regime in Iran does not understand our determination to defend ourselves and our determination to retaliate against our enemies. Apparently, there are those in Tehran who do not understand this either. They will understand. We will keep to the rule we have determined. Whoever attacks us, we attack them. So, abzi aza video dia abkal gize manalbat abkal rikmat khonihum viral koinani raza video dia tizarab kullu full body taqadhunir idu nankat kat aid zarab سلامتين كتكت نيريدو we don't know جن يدو ينكتكت أبزي زوم جيرومي وسيدا ما كل زيت ميديا كمي غير كانت نجارات تحب أنديو أمنا إسرائيل خون كله أمنا إيران خون كله زيادة مر أيوة نيرون أمنا إسرائيل سلزون يدو نانكتكت أيد زارب سلامتين كتكت نيرو we don't know بحفش أجن تايز بزلو إيران أبغى جافت سيما إيران exact اللي تنحنا ندليوز نبرنا جيرا يز بزلو كارت ما راح تناتهم كم يميلون إيران قبل ملسين خنا بيجي ملو مثلا لنا على من دماغتك أومنا يتخلنا ስለዚህ ኢራን ድማ ብኩሉ تعقص قبر فتينا مين but it's very difficult مجمريا وشت عدو مريت مرحنا من يخاطب له تقتيله كندي مرحتنا تقتيله مرحنا حماس دبلوماسيا ناب حجرهم جيش خلو diplomatic protection كقبروا لزق بقى وشت حجرهم كم زقتلت تقتيله قتالي ما إسرائيل فلسطيني روزي إسرائيل نتفلت هذه كتيلو أب بيروت استجبر متكعتي إما ناصر الله هذا كابتي بوليتيكا ومراحل ما مسيران سبوق زمن نازلوا مقتالو فلازم إيران زياتهم كلهم إيه مسمر يوميرو إيران إذا نقطة كل زك على كل عينة فتنات تيجي جبر الله نير كم زي أقدي ما زبلته يدلي يسولز نبرزو كنا جرما هاري ما طلع فلازم أنت عينة جبر ما سكبيو of course نسوا حيل لو تحيل جنا أبو ترى يكونن أبزو سمعج highly anticipated move. Iran launched hundreds of missiles at the Israeli regime, called Operation True Promise 2 in what appeared to be a short notice from Iran. Well, this time around, however, unlike the previous barrage of missiles, Iran used more sophisticated missiles, which made for greater efficiency at hitting the intended targets, something the Israeli regime has tried to suppress so that it would not be embarrassed. Well, Iran targeted occupied شو أبزي حجز تجبر متكعتي truth ويكا متكعت حكي كتر خلت يلهم زرق هو إيران كابتن يقدم حجز تتقمت له ربعت تتقمت له شعو كل زبالة تراي سجم تكم زو سدت مفلات جن وحدات باليستيك مثلا تبكسانيرا I think إن إكسبريمنت ينيرو ونسو لساتهم دم علاماتهم هريمة زخونة وتهدروا علامة زخونة يكون حدا جنيا عن وتايورد لذا أمريكا دما مبزحتوا سلت خلا يو إسرائيل عودكم وسيدكم سقبلوا دحان زي أقداسي نبري لهم إيران دما أقدي ما كتجبر مهانا بين كتقص مهانا ساعات كنيك تقص مهانا نقول نجيرات ونيرة لذي أبتوانتي عودتي إسرائيل كل كم تكلاخل تغيروا أبزح الجوان جن ما أسكم تتقص تفليت نيرو ساعات كني مهاني تفلتين كتقص مهانا برادر سرزري ومن قصاص نايتن مخاين عمريت كوين سلست تقص أكن كسا عزا خلوريدي إيران كتقص مهانا أمريكا فليتات سليان إسرائيل نجيروا أميرو أوكي مستتقص جن أمريكا أبستفل عليه مراقب كوينهم بنفرتهم كوينهم ككلاخلو فتينهم بزحون أمكنهم بزح كعبوجن كعتو علامو كحرم كم زخ عليه زين كرزلو كميس كان اسمع Palestine with around 200 missiles. This is a map of what you see in terms of what occurred. To give you a visual, the IGC announced the intended targets were 3 key military and intel bases in the heart of the occupied territories. Iran launched the 200 missiles with 90% of the projectiles to have hit their targets. A larger إيران كم زبلو وزلو تي ميسايلات ثلاثة ميليتار بيزس كم زهرمو ثلاثة وتهدرايان مدبرات كم زهرمو 300 باليستيك ميسايل كم زتقصوا
accuracy ዕላምኦም ምህራም ድማ 9% ከም ዝነበረ ስለዚ 10% ኢንተርሰፕትድ ኮይኖም 9% accuracy ማለት ዕላምኦም ትክክል ምህራም ማለት እዩ ስለዚ 9% ዕላምኦም ክሃርሙ ከም ዝኽኣሉ እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ ኢራን ድማ ስለዚ this is yet to be confirmed ካብቲ ቪድዮታት ዝረኣናዮ እንተኮይኑ 9 ሚታዊት እዩ ክንደይ ሚታዊት ግን ብትክክል ኣብ ሓደ ቦታ እቲ ሚሳይላት ክዓልብ ከሎ ዘርኢ ቪድዮ ኣሎ ኣብ ኤክስ ናተይ እውን ፖስት ገይረ ነይረ ልክዕ ኣብ መሬት ናይ እስራኤል ክዓልብ ከሎ እቲ ሚሳይላት ዘርኢ ማለት እዩ ስለዚ ክንደይ ካብኡ ኣብቲ ኤርቤዝ ኢኻ ኣብቲ ዓብዪ ኤርቤዝ ናቶም ክሃርም ከሎ ዘርኢ ቪድዮታት ነይሩ እዩ ስለዚ ያ again ንክልትዩ ባላንስ ጌርኩም ናትኩም መደምደምታ ክትገብሩ ክትክእሉ ኣለኩም attacked Naples barrage, which saw about 110 ballistic missiles and 30 cruise missiles fired towards Israel. And what was targeted? Well, you're going to see here. It's those three main air bases that's in, around, and around Tel Aviv. The Mossad base Nevatim, Hatzerim, and the Tel Naf air base. So, ናበዮም ሃሪሞም ነይሮም ሰለስተ ኤር ቤዝስ ከምዚ ሃሪሞም ኣጥቂዖም ከም ዝነበሩ ወይ እውን ታርጌት ገይሮም ከም ዘለዉ ኔቫ ቲም ዝበሃል እቲ ዝዓብዪ ኤር ቤዝ ከም ዝኾነን ዓበይቲ ነፈርቲ ከም በዓል F-35 ዝቕመጣሉ ዝደበራ ምዃኑን እዮም ዝነግሩ ዘለዉ ከምኡ ድማ ሃዘሪምካ ዝበሃልካ ከም ዝሃረሙ እዩ ዝነግር ዘሎ ስለዚ ኤግዛክትሊ ኣበይ ከም ዝሃረሙ እውን ይገልጹ ኣለዉ This included a number of air and radar bases, as well as centers for conspiracy and assassination planning against resistance leaders and IRGC commanders. Now, the Nevatim base that you see there is the one that houses the F-35 fighter jets. And the Hatzerim base, the one that you see right here, that's actually the base that was used to assassinate martyr Sayyid Hassan Nasrallah. Among the ballistic missiles that were used in the operation, these were the ones you see there, starting from my right, the Qadr, Imad, and the Fateh 110, and the Fatah hypersonic missiles, as you see here. Now, in terms of the range, you see in the bottom of your screen, 1950. So እቶም ዝተቀምሎም ሚሳይላት ድማ ከምዚ እዮም ዝመስሉ እዮም ይብላ ኣሎ ስለዚ ገዳር ዝበሃል ሬንጅ ክሳብ 900 ኪሎ ሜትር ክኸይድ ዝኽእል ኤማድ ዝበሃል 700 ኪሎ ሜትር ክኸይድ ዝኽእል ግን እቶም ባሊስቲክ ሚሳይል ዝበሃሉ ድማ እቶም ፈታሕ 110 ዝብልዎ ከምኡ ድማ ፈታሕ ሃይፐርሶኒክ ዝብልዎ ሬንጅ ዓፀርቲ እዮም ግን ኣዝዮም ብቕልጡፍ ክኸዱ ዝኽእሉ ስፒድ ኦፍ ሳውንድ 15 ታይምስ ስለዚ ኣዝዮም ቅልጡፋት ኢና ንዛረብ ዘለና እዚኦም ክልተ ኣብ ጫፍ ዘሎ ማለት ብፍላይ እቲ ጫፍ ዘሎ ፈታሕ ሃይፐርሶኒክ ዝበሃል ዘሎ ሃይፐርሶኒክ ማለት ቅልጣፈ ብፍጥነት ናቱ ብቅልጣፈ ናይ ድምፂ ክትልክዖ ከለካ 15 ዕፅፊ ድምፂ ናይ ድምፂ ዝኸደሉ ፍጥነት ብኡ ገይሮም እዮም ዝዕቅኑ ስለዚ ኣዝዩ ቅልጡፍ እዩ እዚኣቶም ድማ ዝኾነ ራዳር ክከላኸሎም እውን ከቢድ ምዃኑ እዩ ዝንገር ከምኡ ድማ ስለዚ ዝተፈላለዩ ዓይነት ሚሳይላት ከም ዝተጠቀመትን ካብቲ ዝተጠቀመትሉ እውን ሜይቢ 5% እውን እንተኾነ ተጠቂሞምሉ ዘለዉ እዮም ዝበሃል ስለዚ 95% ናይ ኣፅዋር ናቶም ናይ ኢራን ማለት እዩ ስቲል ኣብ ሪዘርቭ ከም ዘለዎም ምክንያቱ ኣብ ኩናት ስለዘየለዉ እሳቶም ዝያዳ ኢራን እስራኤል እያ ብዙሕ ትትኩስ ዘላ እምበር ኣሜሪካ ብወገን ዩክሬን ብወገን እስራኤል ብዙሕ ኣፅዋር ይቃፀለላ ከም ዘሎ እዩ ትፍለጥ ኢራን ግን ኣብ ኩናት ኣይኮነትን ዘላ ስለዚ እቲ ዝርከባ ከም ዘለዋ እዩ ዝንገር ምስ ራሽያ እውን ፅቡቅ ዝምድና ስለ ዘለዎም ካብዚ ወፃኢ ብርቱዕ ኣፅዋር ክህልዎም ከም ዝኽእል እውን እዩ ዝንገር ምክንያቱ ንኢራን ንራሽያ ይህብዋ ስለ ዘለዉ ራሽያ ድማ እንታይ ትቦም ኣላ ገንዘብ ጥራይ ትቦም ዘላ ወይ ሳውን ኣብቲ ኩናት ዘይትጥቀመሉ ዘላ ኣፅዋር ይህብዎም ኣለዉ ኢቨን እንታይ ሂቦሞም ኣለዉ ኣይፍለጥን እያ ኣብዚ እዋን እዚ ስለዚ ንሱ ንባዕሉ ሓደ ካብቲ ምልክት ሕቶ ፈጢሩ ዘሎ እዩ ኣብዚ ኩናት እዚ 1700, 1400 kilometers, and then the Fatah hypersonic with a 1400 kilometer range. That one, the Fatah hypersonic missile, is capable of traveling at hypersonic speed up to 15 times the speed of sound. And then the Khaybar Shekan is a variant of the Fatah 110 ballistic missile, both known for their ability to evade interception by the Israel defense systems. Again, taking a look at these missiles that you see over here, it's very important to note that a combination of these missiles were used in order to penetrate the Iron Dome missile system, along with the other two defense shields that the Israel regime has, which at this... So, በዚህ ታክቲክ እዚ ተጠቂሞም እዮም ነቲ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ፔኔትሬት ክገብርዎ ፈቲኖም ገይሮም ድማ እዚ ሓደ ፀብፃብ ክኾን ከሎ ናብ ኤሮፓ ንመለስ Prime Minister Benjamin Netanyahu has said Iran will pay after it launched an estimated 180 missiles at Israel yesterday evening. Israel says it intercepted many of the missiles, and officials in Washington say US naval destroyers assisted in Israel's defense. Tehran claims most of its missiles hit their targets. Officials in the occupied West Bank said a Palestinian man was killed by falling rocket fragments, and there were several reports
So ከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም ኤውሮጳውያን ወይ እውን ዶቸ ቬለ መብዛሕትኡ እቲ መጥቃዕቲ ኢንተርሰፕትድ ከም ዝኾነ እዮም ሪፖርት ዝገብሩ ዘለዉ ስለዚ ናትኩም ገምጋም ትወስዱ ኣይና እዩ ተሓኪ ነፍሲ ወከፍ ነናቱ መልክዕ ኣለዎ ብዝኾነ ግን እዚ ትሪእዎ ዘለኹም ናይ ቀደም ፕራይም ሚኒስተር ዝነበረ እዚ ነፍታሊ በነት ዝበሃል ብዛዕባ እቲ ዝተገበረ መጥቃዕቲ ኣብ ሲኤንኤን እውን ኢንተርቪው ገይሩ ነይሩ እስራኤል ግድን መጥቃዕቲ ክትገብር ኣለዋ to destroy Iran's nuclear program ከም ትሪእዎ ዘለኹም ነቲ nuclear program ናቶም ከምኡ ነቲ central energy facilities ነቲ ናይ ፀዓት ዕላማታት and to fatally cripple this terrorist regime እዚ ጠቕላላ ግብረ መልሲ ክትብ ከም ዘላ እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ እዚ ኩነታት እዚ ድማ ነቲ UN ዝበሃል ይኹን ካልእ ማሕበረሰብ ዓለም ዓብይ ሓደጋ ፈጢሩሉ ከም ዘሎን ዓብይ ስጋኣት ፈጢሩ ከም ዘሎን ናይ ነዳዲ ዋጋ ንላዕሊ ከይዱ ኣሎ ኢንቨስትመንት ጌርኩም ዘለኹም እውን ሪኢኹም ኣለዎም ኩሉ ኢንቨስትመንት ታሕቲ ገፁ ከይጀሚሩ ኣሎ ምክንያቱ ሪስክ ስለ ዝረኣዮም ዘሎ ንግዜኡ ግን እዚ ኮርስ ኩናት ፅቡቅ ኣይኮነን ግን ፍርሒ ናይ ኩናት መብዛሕትኡ ሰብ ስጋኣት ስለ ዝፈጥረሉ እቲ ማርኬት ኩሉ ግዜ ዳውንወርድ እዩ ዝኸይድ ስለዚ ኣብዘን ዝሓለፈ ዓመታት ድማ መጀመርያና ኣይኮነን ከምዚ ክንርኢ ስለዚ ኣብ ፅቡቅ ከይፀኒሑ ፅቡቅ ምስቲ ናይ ፌድ ዝተፈላለየ ለውጥታት ዝነበረ ምስ ሕጂ ናይ ኩናት ሃዋህው ድማ ንታሕቲ ገፁ ወሪዱ ኣሎ ስለዚ ኣብዚ እዋን እዚ ከምቲ ስቴብል ኮንካ ምኻድ ኣገዳስነት ኣለዎ Okay, نقطة. انتهي مالتهم يزي. نبيك خيد خلص كنا. Reports of injuries and damage to buildings. Meanwhile, a former Israeli Prime Minister, Naftali Bennett, posted on X yesterday, "We must act now to destroy Iran's nuclear program, its central energy facilities, and to fatally cripple this terrorist regime." Welcome to DW. Do you think it makes sense for Israel to attack Iran's nuclear infrastructure now? Oh, that's a question that's very difficult to answer. It's certainly the situation that Iran's deterrent against Israel has more or less collapsed in the last several days. And so in that sense, Iran would be more motivated to build nuclear weapons in order to reestablish sort of the ultimate deterrent. At the same time, Israel probably sees Iran as more vulnerable to being attacked, that it really can't respond. And so we're in a sort of a dangerous window where Iran is incentivized to get nuclear weapons. Israel is incentivized to attack the nuclear sites to prevent Iran from doing that, at least in any near term. So I think it does make sense. So ብሓፈሻ እቲ ሕቶ ዘሎ ሕጂ ኢራን እስራኤል ዝኾነ ነገር ክትሓርም ከም ትኽእል ወይ ዝኾነ ዕላማ ክትሓርም ከም ትኽእል ኣብ ኢራን እዩ ዝግበር ዘሎ እዚ ከይከኣል ድዩ ቴክኒካሊ ከይከኣል ድዩ ኣብዚ እስከ ንዛረብ ሓንቲ ኣናሊሲስ ብዕምቆት ዝነበራ ነይራ ኣብዚ That's a strong statement and expect Netanyahu to follow through. He couldn't do that the last time. Iran launched its first direct attack in April this year, but Israel's response was limited, a bit half-hearted. This time, he is in a better position. Netanyahu is more popular at home, his allies have close ranks behind him, and on the battlefield, he's making constant gains. So it's the perfect opportunity for the Israeli Prime Minister, and he knows it. This week, he spoke to the Iranian people directly. He hinted at a regime change in Tehran. But you know one simple thing. Iran's tyrants don't care about your future, but you do. When Iran is finally free, and that moment will come a lot sooner than people think, everything will be different. Our two ancient peoples, the Jewish people and the Persian people, will finally be at peace. بوقعي تزارب زلو انتهي تزارب زلو نتنياهو رجيم كغير منقست كغير بإيران يزارب زلو واو تتعبيت كالا لبليو نهزبي إيران كم زحل يلون كوين قايد تزارب زلو نهزبي إيران سي سلام ديمقراسي كم تعلو مو هزبي إسرائيل هزبي إيران بفقر كنبر كم زدلي بس قربيتو بفقر زي قبرس روحو كيدو كل سلسة كالو تهاجرات نتوم أب قربيتو سرلو ببومبنا حسبن معلتاوي ناج أفتفن كله ناي نتنياهو درجة ناي محساو كلت كال أب كال بلانيز نبريزي بفتم دمبر زي بلا فترتي لكن منتاي فاكت تشيكي نا قبرو خمسة دو خمسة يبلو بزي قدس كل جزء بدركنا نتيجة مسلو اجي نسبي إيران كأمني زفتن زلو أمين أبغربيتهم إيران تاي كوينا لا تمال نسدام حسين مسالو حزب العراق ديمقراطي كاستمغري لزنقرهم أبغربيتهم زلو حزب العراق ديمقراطي استمغرا لمال ديجي أفغانستان زقبرو ديمقراطي استمغرا لمال دي أبليبيا زلو هاجر ديمقراطي استمغرا لمال ديجي ويون أب سوريا فرقة هاجر عني زلو ديمقراطي استمغرا لمال دي نو كل تزاربا نك زاربو خلو كم زجيرهم تسفاز زهبونتي نماني جزي نتوم قالوا بهافان بتسفان حفان زنبرو
ላይክ ብቦምባታት ተተኩስ መንግስቲ ምስ ተገምጠለሲ ዲሞክራሲያዊ መንግስቲ ክህነፀሎም ዝሓስቡ ኣለው ንኣታቶም እዚ እጂ ብጣዕሚ በቃ ተስፋ ዝህቦም ከምዚ ኢሎም ንኣብነት መለስ ንሻዕብያ ኣድዩ ዲሞክራሲ ክተክል ወይ ወያነ ትማል ወያነ እዚ ናይ ህወሓት ውግእ ክገብር ከሎ ተኩስን ኣስመራ ንመንግስቲ ክኣልዩ ምስ ተባህለ ብሓጎስ ዝሰራሰር ሰብ ነይሩ የኣይ ንሳቶም ንሻዕብያ ንኢሳያስን ኣልዮምሲ ነቶም ኣብ ደገ ዘሎ ተቃዋምቲ ንዕበሉ ተዋሓት ድኹም ኣመሓድሩ በቃ እንታይ በሃል ኮይኑ በቃ ኢሎምሲ በሉ የቀኒየልና ተባሂሎምሲ ኣፅዋሮም ሒዞም ገለ ብረቶም ሒዞም ክወፅሎም ዝሓስቡ ሰባት ኣለው ቃል ብቃልየ ዝብለኩም ዘሎ ከም ዝሓስቡ ሰባት ኣለው እምበር ምስ ህወሓት ኮይንካ ዶ ንሕና ምስ ህወሓት ኮይና ክንቃለስ ኢና ኣብ ደገ ኮፍ ኢልካ ኣብ ኣሜሪካን ኤውሮጳን ኮፍ ኢልካ ኣብ ኮምፒተር ንኣተኻ ምሸት ትግራይ ትዕወት ናበልካ ትዝምርን ትደርፍን እንታይ ማለት እዩ ህወሓት ተተዓዊቱ ስልጣን ክውሃቦም እሞ ህወሓት ድማ ኣስመራ ብፅሑ በቃ ካላስ ዓድኹም ኣመሓድሩ ክብሎም ይኣይ እታ ዘላቶ ትግራይ ፀቢባቶ ካብ ኣምሓራን ካብ ዓፋርን ካብ ኤርትራ መሬት ክውስኽ ዝደሊ ዘሎሲ የኣይ ኣብ ኣስመራ ዘሎ ስልጣን ምስገምጠለሲ መሬት ክቦም ልክዕ ድማ ነተንያሁ ድማ ንፈለስጢማውያን መዓልታዊ እናቐተለ መሬቶም ዝወስድ ዘሎ መራሕሲ ንኢራናውያን የኣይ ስልጣን ቀይሩ ስንኩም በሉ እዚ ዓድኹም ኣመሓድሩ ዲሞክራሲ ከሰማቕሪ ኢልዎም ኮይኑ ስለዚ ዕላማና ተገይም ነቲ ረጂም ኣብ ኢራን ዘሎ ንምቕያር እዩ እቲ ረጂም ድማ በቲ ንሱ ዝደልዮ ዘሎ ስለዘይከይ ዘሎ ከም መሓድሮ ስለዘይከኣለ ዘሎ እዩ Now, let's be clear. It's not like people in Iran were logging on to X to see Netanyahu's speech. It wasn't meant for Iranians. It was meant for the world. Netanyahu was basically broadcasting his intentions. He knows that Iran's regime is weak, so he's looking to capitalize. The question is how? How will he do it? Reports say Israel will attack Iran within days. And the targets? A lot of theories are floating around. Iran's nuclear facilities are said to be on the table. So are its oil refineries. Now, these would be high-profile targets. If Israel attacks them, if Israel attacks Iran's nuclear facilities and oil refineries, it wouldn't just be an escalation, it would be an all-out war. Israel also has lower impact options, like destroying air defense systems or conducting targeted assassinations. Let's look... So, ንኢራን እዚ ዝበሃል ዘሎ ተተገይሩ እቲ ኣገዳሲ ናቶም ንቁጠባ ናቶም ነዳዲ እዩ እዚ ነቲ ናይ ነዳዲ ኢንፍራስትራክቸር እንተሃሪምካዮ ኤቭሪቲንግ ዘለዎም ናብ እስራኤልን ናብ ካልእ ዕላማታቶም ክትክስዎ ምዃኑ ፍሉጥ እዩ ድሕሪኡ ዝተርፎም ነገር ከም ዘይብሎም ክትፈልጥ ኣለካ እቲ መንግስቲ ናይ ኢራን ሓደ ካብቲ ኣገዳሲ ምንጭ ናይ እቶቱ ናይ ነዳዲ ሪፋይነሪ እዩ so if you hit those things ኩሉ ዘለዎ ናብ እስራኤልን ናብ ካልእ ዘድልዩ ዕላማታትን ክትኩስ ምዃኑ ክንፈልጥ ንክእል ኣለና that's going to be the last option ናላቶም ስለዚ እዚ ኩናት እዚ ኣዝዩ ዓብ ክኸውን ከም ዝኽእል ኣብቲ መጠንቀቕታ ሂቦሞ ዘለዉ ድማ ነጊሮም ኣለዉ ንኣሜሪካ ብካልእ መንገዲ ገይሮም መጠንቀቕታ ሰይዶምላ ከም ዘለዉ ስለዚ ኣሜሪካ እዚ እስራኤል ክትገብሮ ዘላ ከይትገብሮ ብዙሕ እዮም ዝፍትኑ ዘለዉ በት at the end of the day ኣብዚ ዝሓለፈ ዓመት ዝረኣናይ ነገር ተሎ ኣሜሪካ ንእስራኤል ጠጠው ከብልዎ ዓቕሚ ከም ዘይብሎ ኦኬ እዚኣ ኣብዚኣ ከላ እቲ ቀንዲ ኣገዳሲ ከይመፅእ ከሎ እስኪ ኣብዚ ንኽኢድ እቲ ፕሬዚደንት ናይ ኢራን ከንታይ ኢሉ ክንሰምዕ ምንታይ All right, with between the Emir of Qatar and the President of Iran. The brotherly state on his first official visit to the state of Qatar. It comes as part of the continued dialogue between the two countries and fostering cooperation at all fronts. Together with His Excellency, I had joint meetings during which we discussed domains of cooperation between our respective countries and exploring the prospect horizon of cooperation, namely in the commercial. ኣሚር ናይ ቀጠር እዚ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣኒ ሓደ ኮንፈረንስ የካይድ ኣሎ ንኢራን ድማ ብፍሉይ ዓዲሞማ it's a very important meeting ምክንያቱ ናይ ኢራን ፕሬዚደንት ኣብዚ ናይ ሃገራት ዓረብ ብዙሕ ኣይሳተፉን እዮም ነይሮም ኣብዚ እዋን እዚ ግን ተን ሃገራት ዓረብ ብፍላይ ቀጠር ነቲ ኩነታት ናይ ሓማስን ናይ እስራኤልን ንምሽምጋል ብዙሕ ዝፃዓረት እያ ግን እስራኤል ክትሰማማዕ ከም ዘይትኽእል ስለ ዝፈለጡ ዝግበር ነገር የለን ተባሂሉ ማለት እዩ በቲ ኮይኑ በቲ ኣዝዩ ንእሽተይ ሃገር እዩ ብዙሕ ናይ ነዳዲ ኢንፍራስትራክቸር ዘለዎ እዩ ብዙሕ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ዘለዎ ቦታ እዩ እዚ ናይ ኣሜሪካ ድማ ካብቶም ኣገደስቲ ኣላይስ እዩ ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ቀጠር ዝበሃል ኢራን ናብኡ ምምፃኣ ንሽምግልና ድኾን ይፍጠን ክኸውን ኢና ኢልና ግን መን ዝደለኻ ክትብል ትኽእል ኢኻ ንእስራኤል መን ከስምዖ ዝኽእል ነተንያሁ ሲ መን ከስምዖ ዝኽእል ማንም ከስምዖ ኣይክእል ዓለም ኩላ ተኣኪባ ከተስምዖ ይትኽእል እያ ስለዚ እዚ ከምዚ ኢሉ ነቲ ጉዳይ እስራኤል ኣብ ኻዛ ትገብሮ ዘላ ክኾኑ ንኸሎ ነቲ ናይ Iran we his a lasting peace in the region. Any other proposals is nothing
are all doomed to failure. The Palestinian people have been offering great sacrifices over decades, cannot accept less than that. Once again, I thank His Excellency for his visit, wishing him and the Iranian people all progress and prosperity. መብዛሕትኦም ሃገራት ዓረብ መወዳእታ ዘረብዎም ፈለስጢን ግቦም ክረኽብሎም ሃገራውነቶም ሃገሮም ክዋሃቦም ክኸላሎ እቲ ክልተ ስቴት ሶሉሽን ዝበሃል ንክልተ ሃገር በጎን ጎኒ ክነብራሉ ዝኽእላ ዝበሃል ንሱ እቲ ናይ መወዳእታ መፍትሒ እዮም ዝብሉ ዓለም ምሉእ ከመይ እያ ትብል ግን እስራኤል ከዓ ነዚ ዘረባ እዚ ክሰምዖን ክትቅበሎን ኣይትደልን እያ ምክንያቱ ብምሉእ እቲ መሬት ክትወስዶ ስለትደሊ እቲ ዕላማ ኣብነት ነተንያሁ ኣብዚ እዋን እዚ ብፍፁም ብዛዕባ ይዛረብን ኣብ ዩኤን ከይዱ ሰላም ከምፅየ ይብል ግን ንፈለስጢን እንታይ ክገብራ እዩ ግን ኣይዛረብን እዩ ዕላማ ድማ እሱ እዩ ፕላን ከም ዘይብሉ መወዳእታ እንታይ እዩ እቲ ኤንድ ጌም ናትካ ተባሂሉ ኣይዛረብን እዩ እቲ ኤንድ ጌም ድማ ነቶም ፈለስጢማውያን ጨፍጪፍካ ሜይቢ ክስደድሉ ዝኽእሉ መንገዲ ናብ ካልእ ሃገር ተኸይዶም ንኦም ገንዘብ ሂብካ ገለመለ እቲ ከም ፕላን ኣብነት ንግብፂ ክኸዱ ድማ ኣብ ግብፂ ንግብፂ ገንዘብ ክዋ ገንዘብ እዩ ነይሩ ትበደም ግን ግብፂ ኣይተቐበለቶን ካልኦት ሃገራት ዓረብ እውን ናብአን ክኸዱ እቶም ሰባት እሞ ገንዘብ ክብዎም ገለመለ እዩ ነይሩ እቶም ነቲ መሬት እዮም ዝደልዩ ዘለዉ ነቶም ህዝቢ ኣይደልይዎም እዮም ዘሎ እስከቲ ናይ ኢራን ከንታይ In the name of Allah, the Omnipotent, the Merciful, as a matter of fact, I extend all thanks and appreciation for the warm reception and generous hospitality. I thank His Royal Highness, the Emir of Qatar, for his views and proposal. And I personally agree and concur with all what he has presented, namely in terms of the multilateral mechanisms. Bolstering our bilateral relations is very significant and important. We must have, as a country, harmony and unity together with our regional and neighboring countries, namely our Muslim countries. And this is what we were commanded by his حدش بريزيدنت بزشكيان استباح لها بذكر استمرت بريزيدنت يدحرتي قتلت نايتي بريزيدنت ايران منيستر وزارة وصايناتون عبيت ديليجيشن زركبو ايران بزح واغاز غفلت يابز حلف عامتات بريزيدنت ناتا زنبر بريزيدنت راسي عبيتي منيستر وزارة وصاين عبيتي ابارات نايت منقسن بنفاريت وديقون كم سقطلو تا نفاريت ونسون تقدايتي اسرائيل ركبكم زلويم زعم ስለዚህ ኢራን ብዙሕ ዓይነት ብድሆታት ዘጋጥማ እያ ብዙሕ ብድሆታት ዘጋጥማ ዘሎ ሃገር እያ ግን ኢዶም ዘይሂቡ ህዝቢ እዮም if you look back ኣብ ታሪክ ተጠሚትካ ፐርሺያንስ ማለት ካብቲ ancient civilization ዘሎም ታሪክ ዘሎም ዓብ ታሪክ ዘሎም ሃገር እዮም maybe it's time ኣብ ገለ ፖይንት ሓይሎም ክመፁ ዝኽእሉ ሃገር እዮም ወታደራዊ ሓይሊ ኣለዎም ግን ብኩሉ ክሕይሉ ዝኽእሉ ሕብረተሰብ እዮም ብጣዕሚ ሓያል ሕብረተሰብ እዩ እዚ እቲ ጥንታዊ civilization ዘበገሰ ሕብረተሰብ ዝነበረ እዩ ግን ብተንክዝ ብሰንክት ዘሎ እገዳን ዕፅዋን ዓመታት ዝቐፀለት ሃገር ከምቲ ዝድለ ቁጠባዊ ዓንተር ክትከውን ኣይካላትን ብዙሕ ፀጋታት እውን ዘለዋ በረሲል ኢዶም ዘይሂቡ ሃገር ኢና ንርኢ ዘለና ወላ እውን እቲ ኩሉ ተፃቦታት ብሓይሉ ብዝለዓለ ሓይሊ ይኸይድ ተሎ ኣብዚ እዋን እዚ ኣብ ዝበለፀ መድረክ በፂሖም ከም ዘለዉ ምስ ጎረባብቶም ብሰላምን ፍቅርን ክነብሩ ከም ዝደልዩ ድማ by the prophet. We cannot accept that Israel continued this genocide, war, and crimes all over the region. We are looking forward to bolster our means of cooperation with the state of Qatar. And we together can harness these efforts. And I hope that the discussions between our delegations and the meetings that will take place in all domains, including transportation, health, education, ምስ ቀጠር ዘለዎም ዝምድና ንከማሓይሹ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ግን ብሓፈሻ ጉዳይ ናይ እስራኤል ክቕበልዎ ከም ዘይክእሉን ናይ ብሓቂ ኣብ ሓደገኛ ቦታ ከለና እዩ እቲ መገሻ ዝግበር ዘሎ but we don't know ምናልባት ብዛዕባ እቲ ጉዳይ እንታይ ይብል more assassination. No one throughout history has perpetrated such heinous crimes. If they reacted, we will react more fiercely and harshly. This is what we are committed to. again በተደጋጋሚ ኢሎማ ዘሎ ኢራን እዚኣ እስራኤል እንተመሊሳ ብዝበርት ንሕና እውን ክመለስ ኢና ስለዚ ሓደ ንእስራኤል ሪኦም ኣለው ቤናይ ፔኔትሬት ክኸውን ከም ዝኽእል ኤር ዲፈንስ ሲስተም ናቶም ሪኦም ኣለው ስለዚ እንድሕሪ እስራኤል ሃሪማቶም ብልክዕ እሳቶም እውን ግብረ መልሲ ክቡ ምዃኖም እዩ ስለዚ I don't know እንታይ ዓይነት ኩናት እዩ I hope እዚ ኩናት ዝጠጠው ይብል ኸውን ናተይ ትምኒት no war peace ኢና ንደሊ ሰላም ኢና ንደሊ ውግእ ዝበሃል ኣይንደልና ግን ስለ ዝደለኻዮ ኸ የጋጥም ማለት ኣይኮን እዚ ኩነታት እዚ ኩሉ መለክዕናቱ ናብ ዓብ ኩናት ይኸይድ ከም ዘሎ እዩ ጉዳይ ናይ ኣሜሪካ እንታይ ይመስል ጉዳይ ናይ ዩኤን እንታይ ይመስል ኣብ ዩኤን ዝበሃል ዘለኻ ንስማዕ
this afternoon. In fact, it has begun. Let's listen in. Since then, things have gone from bad to much, much worse. As I told the Council last week, the Blue Line has intentions for years. But since October, exchanges of fire have expanded in scope, depth, and intensity. I stated that almost daily exchanges of fire by Hezbollah and other non-state armed groups in Lebanon and the Israel Defense Forces are in repeated violation of Security Council Resolution 1701. I emphasize that the daily use of weapons by non-state armed groups is in violation of Security Council Resolutions 15. UN ሽዕ ግዜ ተዛሪቡ there is nothing that comes out of it ወላ ሓንቲ ዝሰምዓ ሃይሊ የለን ከም UN ኣብዚ እዋን እዚ ጥቕሚ ዘይብሎ ኦርጋናይዜሽን ኮይኑ ዘሎ የለን በዚ at the end of the day ክንድስ ተዛረብካ ዝመፅእ ለውጢ የለን እንታይ ይብሉ ኣለዉ ክበዓል ኮሎኔል ዶግላስ መግሬጎር እስከ ንስማዮም It would appear that they have. That seems. Did the White House encourage the Israeli government to invade southern Lebanon? It would appear that they have. That seems to be widespread consensus. Nothing is happening that Washington has not wanted to happen, and that makes perfect sense, Judge, for the reasons I just outlined. We control all the resources, and we have access. Exactly. እዚ ኣብ ሊባኖስ ዝግበር ዘሎ ኩነታት ወይ እውን ብሓፈሻ ንሊባኖስ ክኣቱ ሰራዊት ናይ እስራኤል ኣፍቂዳ ድያ ኣሜሪካ ይብሎ ኣሎሲ ታመልሲ ዝሃበ ግን ፅብቕቲ እያ ኩሉ እዚ ኣብ ማእከላይ ምብራቅ ዘጋጥም ዘሎ ኣሜሪካ ዘይፍቀደትሉ ዘጋጠመ ነገር የለን ኢሉ ኤቭሪቲንግ ኣብ ጋዛ ዝተኸቲሉ ዘሎ ሰብ ኩሉ ፍቓድ ናይ ኣሜሪካ ምዃኑ ኩሉ እዚ ኣብ ኢራን ዝግበር ዘሎ ቀትለታት ይኹን ኣብ ሊባኖስ ዝግበር ዘሎ ኣብ ሱርያ ዝግብሩ ኣብ ኢራቅ ዝግብሩ መጥቃዕቲ ኩሉ ብፍቓድ ናይ ኣሜሪካ ስለ ዝኾነ እዩ ኣሜሪካ ከምዚ ንእስራኤል ዘይትእዝዛ ገይሮም እስራኤል ኣሜሪካ እንድያ ተቐብላ ዘላ ተፅዋር ስለዚ እቲ ዘቐብል ዘሎ ኣፅዋርሲ ኣነ ይኮንኩን ገይረዮ ክብል ኣይክልኒ ሰብ ከይቀትል ሓደ ሰብ ቀታሊ ሰብ ዝኾነ ሓዊ እንተለካ ኮይኑ ወይ ዓርክ እንተለካ ኮይኑ ሰብ ከይቀትል ተደሊኻ እንታይ ክትገብሮ ኣይትቦን ኢኻ ዝዝለመኖ በትርን ሽጉጥን ትቦ እንተድሕር ኮንካ ጠያይትካ ተቐብለቶ ኮንካ ሰብ ተቐቲሉ ሲ በቃ ኣይሰምዓንን ክትብል ትኽእል ሰብ እቲ ነዚ ትገብር ዘላ ፍቓድ ናይ ኣሜሪካ ስለ ዘለዋ ጥራይ ነተንያሁ እዚ ኩሉ ዝገብሮ ዘሎ ኣሜሪካ ትሕግዞን ዕጆኻ ትብሎን ስለ ዘላ ኣብ ሚድያ እያ ኣንፃሩ ከም ዝኾኑን ዝቃወሙ ሰላም ክመፅእ ምቁራፅ ፀውሲ ክግበር ከም ዝደልዩ ኮይኖም ኣክት ትገብር ኣለዉ ኣብ ሪያሊቲ ግን ኣሜሪካዊ ዝዛረብ ዘሎ ስለዚ ድሌት ናይ ኣሜሪካ ስለ ዝኾነ እዩ access to and dispose over very considerable sensitive technologies. So if we don't want something to happen, it's not going to happen. And anything that does happen happens because we've allowed it. But by what constitutional or moral standard do we wage war against Hezbollah? We haven't declared war, and Hezbollah poses no threat whatsoever to the United States. We don't have a treaty of alliance with Israel. I'm wearing my constitutional scholar hat. Well, we're in a strange set of relations with Israel that are analogous to some extent to FDR's relations with the British Empire and the Soviet Union before World War II. Very few people are aware that FDR dispatched Harry Hopkins to Moscow in July of 1941 to offer Stalin virtually anything he wanted and anything he needed. And we, of course, were not at war with Germany. The bombing at Pearl Harbor had not yet happened. We had a war ongoing for almost 2.5 years trying to provoke the Germans. ሕቶ እንታይ እያ ዘላ ብሓፈሻ ታሪካዊ መበገሲ ስለ ዝጥቀም እዩ እዚ እንታይ ዝብል እንታይ ትሕቶ ኣሜሪካ ምስ ሕዝብላ ንክትዋጋእ ዝኾነ ይኹን ግዴታ የብላን ማለት ሕዝብላ ንኣሜሪካ ብዝኾነ ይኹን መንገዲ ስጋኣት ኣይኮነን there's nothing ምስ ዘራኽብ የብሉን ስለዚ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ናብ እስራኤል ዝኣቱ ዘሎ ምስ ሕዝብላ ንክዋጋእ ወላ ሓንቲ ረብሓ የብሉን ብሕግናቶም ድማ በተቋምናቶም ኮንስቲቱሽናቶም ድማ ኣብዘይ ቦቱ ኣብዘይ ንኣሜሪካ ኣብዘይ ረብሕ ኩናት ሰራዊት ክሰዱ ከለዉ ድማ ኣንጻር ኮንስቲቱሽን እዚ ጉዳይ እዚ ከመይ ግን ኣገይን ኮንስቲቱሽን ይኹን ገላገለ ይኹን ንእስራኤል ሕጊ ናይ ኣሜሪካ ይኹን ሕጊ ናይ ዓለም ይኹን ሕጊ ናይ ዩኤን ሒዝካ ናይ እስራኤል ምሕጋዝ ከም ንቡር ምዃኑን ኣሜሪካ ድማ ቅድሚ ሕጂ እውን ኣብ ካልኣይ ኩናት ዓለም ክታት ክኣቱ ከላ ተመሳሳሊ ታክቲክ ተጠቂማ ከም ዝነበረት into attacking our warships when we actively aided the British and Canadian navies in moving supplies to Great Britain. So this is a similar set of circumstances. And I think it also has potentially very grave consequences for us. But as you point out, none of this is constitutional, but very little of what FDR did was constitutional. So I don't think anyone is remotely interested in discussing constitutional law at the moment. What will the consequences to us be? Will it be Russia coming to the aid of Iran? Will it be American boys coming home in body bags? Well, I think we have to reckon with some losses in the Middle East. I don't see how we avoid them. We know that we've had losses in Ukraine. It's simply being decided not to report those publicly and to dismiss the allegation that Americans have been killed in Ukraine by finding cover stories for them dying in other settings, other places, particularly in the United States.
I think things in the Middle East will be different. It'll be harder to provide those cover stories, harder to conceal. And the reason is very simple. This ruthless war of extermination is going to be confronted soon by overwhelming deadly force provided first and foremost by Iran, also augmented and extended by Russia, and I would argue eventually the rest of the Islamic world. But we've always said this, and you, Judge, have had these discussions with others on your show. No one in the region wants a war with Israel in the United States. The only people that are interested in a war in the region consist of Israel and primarily us. That's it. Yeah, my God. ናይ ብሓቂ ድሕዝን እዚ ኩናት እዚ ንሓደገኛ መልክዕ ክሕዝ ከም ዝኽእል ይዛረብ ዘሎ ትሕቶ ድማ ኣሜሪካ ሰራዊት ናታ ኣብ ዩክሬን እውን ይመውት ከም ዘሎ ግን ሽፋን እናገበሩ ኣውፅኦም ኣብ ካል ቦታ ከም ዝሞቱ ገይሮም እዮም ሪፖርት ዝገብርዎም ዘሎ ኢሉ ተመሳሳለ ማእከላይ ምብራቅ እውን ሕጂ ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ከኣቱ ተኮይኑ ከም ሕሱም እዩ ክመውት ምክንያቱ እዚ ኩናት እዚ ብኩሉ መንገዲ ካል መልክዕ ክሕዝ ዝኽእል እዩ ራሽያ ከምታ ኣብ ሱርያ ገይራ ብዝተፈላለየ መንገዲ ክትቃለሰና ዝኽኣለት ንኣሳድ በሽር አልአሳድ ንምሕጋዝ ተመሳሳሊ ናይ ሰራዊት ናይ ራሽያ ድዩ ሰራዊት ናይ ካልኦት ዓረብ ሃገራት ድዩ ብዝተፈላለየ መንገዲ መፅኡ እዚ ኩናት እዚ ሓደገኛ መልክዕ ክሕዝ ናብ ሕዝብላ ናብ ሊባኖስ እንድሕራትያ እስራኤል እቲ ኩናት ምክንያቱ ሊባኖስ ካል ሃገር ስለ ዝኾነ ከም ሓማስ ከም ቃዛ ኣይኮነን ኣብ ቃዛ ካልእ ሰብ ኣትዩ ክሕግዝ ኣይክእልኒ ምክንያቱ 360 ዲግሪ ዝተሓፀረ ኣብ ውሽጢ እስራኤል ዘሎ ስለ ዝኾነ ናብ ሊባኖስ ተኸይዳ ግን ከምኡ ዝተሓፀረ ሃገር ኣይኮነን ብካልእ መንገዲ ናብ ሊባኖስ ኣቱ ብዙሓት እዮም ክህልው ስለዚ ምናልባት እቲ ካርታ ንኽትሪእዎ ኣብዚ ራእይዎ ትሪእዎ ኣለኹም ስለዚ ሊባኖስ ኣበየላ ኣብቲ ልዕሊ እስራኤል ዘላ ሌባኖን ትብላለ እስራኤል ትቀጠልያ ዘሎ ግደፎ ትቀጠልያ ማለት ዌስት ባንክ ማለት እዩ ጋዛ ድማ ተቀጠልያ እቲ ኣራንሾኒ እስራኤል እዩ እሱ ንላዕሊ ምስከትካ ሌባኖስ ስለዚ ሊባኖስ ኣብ ዶብ ምስ ሱርያ ከም ዘለዋ ብባሕሪ እውን ኣለዋ ስለዚ እቲ ትሪእዎ ዘለኹም ብሱርያ ብዝተፈላለየ መንገዲ ዕጡቃት ከኣቱ ከም ዝኽእሉ ሰራዊት ናይ ራሽያ ኣብ ሱርያ ከም ዘሎ ዝፍለጥ እዩ ካብ ኢራቅ ክመፅእ ከም ዝኽእል ሰብ ካብ ጆርዳን ክመፅእ ከም ዝኽእል ካብ ካልእ ቦታታት ብዝተፈላለየ መንገዲ ገይሩ ናብ ተርቲ ቦታት ኢራን ኣብ ኢራቅ ትቋፀሮ ቦታ ኣለዋ ኣካል ናይ ኢራን ዝኾነ እቲ ሬዚስታንስ ዝበሃል ኣብሎ ስለዚ ብዙሓት ሰራዊት ናብ ሊባኖስ ክኣቱ ከም ዝኽእሉን እቲ ኩናት ድማ ኣዝዩ ደመኛን ደማውን ሓደገኛን ክኸውን ከም ዝኽእልን ኣሜሪካ ድማ ነዚ ኩናት እዚ ክስዕሮ እያ ኢልካ ክትዛረብ ኣይትኽእልኒ ኢኻ ወላ ኣሜሪካ ንእስራኤል ሓጊዛታሲ ብቐሊሉ ክሰዓር ዝኽእል እዩ ብዙሕ ሰብ ክሞተሉ ዝኽእል ሓደገኛ ኩናት ክግበር ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ኦኬ እዚ ኩናት እዚ ከይኮነ ንኽድሕን ድማ ይቲ ተስፋ ናይ መብዛሕትእን ሃገራት ዓለም ንመለስ ኣብቲ ፀብፃብ ኣብዚ ነራ ኣሜሪካ እንታይ ቾይስ ናታ ኣብዛ ሪፖርት እያ ነይሩ ካብዛብ Iran has around 8 nuclear sites. Some are military complexes, others are so-called research centers. Netanyahu has always talked about destroying these sites, but is it tactically possible? Well, Iran's main nuclear site is Natanz. And to get there, Israeli fighter jets must fly deep into Iran, meaning they must evade Iran's air defenses. That's the first challenge, but let's assume they make it. The nuclear facility is 328 feet below the ground. Even American bombs cannot penetrate that. So the operation itself is quite a dangerous one. So ብዛዕባ እቲ ኒኩለራዊ ቴክኖሎጂ ዝገብርሉ ቦታ ክሓርሙ እንድሕር ኮይኖም እስራኤል መጀመርያ ኣብ ውሽጢ መሬት ኢራን ስለ ዝኾነ ኢራን ዓብ መሬት ስለ ዝኾነ ነፈርቲ ኩናት ናይ እስራኤል ነዊሕ ክኸዳ ክኽእል ኣለወን ኣብቲ ውሽጢ መሬት እስራኤል ኣብቲ ውሽጢ መሬት ኢራን ነዚ ክሓርምዎ እንተኮይነን እዚ ድማ ዓብ ሓደጋ ዘለዎ እዩ ኤር ዲፈንስ ሲስተም ከም ዘለዎም ኣብዚ እዋን ድማ ራሽያ እውን ሂባቶም ከም ዘላ እዩ ዝንገር ወላ እውን እቲ ቦምባታት እዚ ዓብየ ቦምባታት ናቶም እንትኾነ እውን ኣዝዩ 100 ሜትሮ at estimated 100 ሜትሮ ትሕቲ መሬት ኣትዩ ዘሎ እቲ ኒኩለራዊ ፋሲሊቲ ናቶም ስለዚ ኢቨን ኣብቲ ቦታ እንተመፂኻ እውን ንኽትገብሮ ክሳዕ ክንደይ ከቢድ ምዃኑ እቲ ቦምባታት ናይ ኣሜሪካ እውን ክበፅሓ ከም ዘይክእል ስለዚ ምናልባት ኣብ ቅድሚትን ኣብ ድሕሪትን ኣበላሽኻ ዝኾነ ነገር ክትፈጥረሉ ትኽእል መንገዲ ክፈጥሩ ክእሉ እዮም ከመይ ጌርካ ትዕንዎ ኣይጠፍኦምን እዩ ግን one of the riskiest operation ክኸውን ከም ዝኽእል እዩ ዝንገር ዘሎ ኢራን ነዚ ክትገብር ዝኻለ ድማ ካብቲ ተመክሮናታ ብዙሕ ቃንዛ ስለ ዘለዎም ካብዚኦም ኣሜሪካን እስራኤልን ብዙሕ ፈተነታት ስለ ዘጋጥሞም ዝገብርዎ ዘለዉ ኩነታት ምዃኑ እዩ ዝንገር ስለዚ እስራኤል ነዚ ንምግባር እንታይ ክትገብር እያ እቲ ዓይነት ሲስተም ክትጥቀም እያ ብሕጂ ክንሪኦ ኢና ኣይክግበርን እዩ እዚ ኣይከኣልኒ ኢልካ ክትዛረብ ትኽእል ኣይኮነን ምክንያቱ ዘለዋ ቴክኖሎጂ ካብ ካልእ ቦታ ድያ ክትመፅእ ፍሉይ ሚሳይላት ድያ ክትኩስ we don't know ግን ዓብ ቻሌንጅ ከም ዝኾነ ጥራይ ዝንገር especially if you're doing it alone. Which brings us to the second possibility, oil sites. Iran has around 98 oil fields. They also have 10 oil refineries. If you destroy them, you can cut off Iran's lifeline.
Just one problem here. Iran will retaliate. Reports say that they have issued a warning to the US. The Iranians have told the US that if you attack our refineries, we will burn oil facilities in the Gulf, like those in Saudi Arabia or the UAE. And it has happened before. In 2019, Iran's proxies attacked Saudi refineries. It led to a fall in Riyadh's oil output. So which option will Netanyahu choose? What will he strike? It depends on two things. First, how soon does he want a war? Does he want to escalate gradually, or is he itching to go? So ትሕቶ ድማ እቲ ካልኣይ ዕላማናቱ ድማ እቲ ናይ ነዳዲ ቦታታት ወይ እውን ናይ ነዳዲ መፃረይ ሪፋይነሪስ ክኸውን ይኽእል እዩ። ስለዚ እቲ ሪፋይነሪስ ተሃሪማ እሞ ድሮ ኢራን ንኣሜሪካ ብካል መንገዲ ገይራ ጠንቃቅታ ሰይዳት ኣላ። ዝኾነ ይኹን ናይ ነዳዲ ቦታ ኣብ ማእከላይ ምብራቅ ዘሎ ናይ ስዑድያ ይኹን ናይ ኢማራት ይኹን ናይ ቀጠር ይኹን ናይ ዝኾነ ይኹን ከተቃፅሎ ምዃና እያ ነጊራ ዘላ እዩ። እዚ ሓደ እሱ ካልኣይ ኩሎም ቶም ሰራዊት ናይ ኣሜሪካ ኣብቲ ከባቢ ዘለው ንኩላቶም ክድብድቦምን ከተጥፍኦምን ምዃና እውን ነጊራ ኣላ። ስለዚ ኣሜሪካ ዓብ ዋጋ ክትከፍለሉ ምዃና እዩ ዝንገር። ነዚኦም ኩለን ሃገራት ድማ ኣሜሪካ ፕሮቴክት ክትገብረን ጋራንቲ ኣትያትለን ዘላ። ስለዚ ናይ ኣሜሪካ ፆሪ ክኸውን እዚ እውን እስራኤል ነዚ ኩሉ ባዕሎም ፈልጡ ዓረብ ወላ ይደምሰሱ ኢላ ክትገብሮ ትኽእል ዶ? ሹር ክትገብሮ ይኽእሉ እዮም ኣይክእሉን እዮም ክትብላ ይትኽእልኒ ኢኻ። ግን እቲ ኩነታት ግን ኣዝዩ በዳሂ ክኸውን ዳትስ ዋይ እዚ ኩናት እዚ ጠጠው ክብል ኣለዎ ሓደገኛ ኩናት ስለዝኾነ ኢልና ንዛረብ ዘለና ብዙሕ ሓደጋታት ዘለዎ እዩ። ኢንፋክት ንዱባይ ኣብ መገሻ ጠጠው ኣብል ኢላ ኣላ ብሪቴን ናቶም ዜጋታት። ስለዚ ናብ ዱባይ ናይ ዩኤኢ ክትከዱ ተሓስቡ ዘለኹም ሓደጋ ስለ ዘሎ ኣብቲ ቦታ እቲ እንተደይከድኩም ይምረፅ እዩ ዝበሃል ዘሎ። ኣይ ሆፕ ገለ ነገር ተማሂርና ኣለኹ እንተኮይና እንተሓሊፋትልኩም እዛ ቪድዮ ድማ ተስፋ ንገብር። ላይክ ግበሩ፣ ሰፖርት ግበሩ፣ ኣባላት ናይዚ ቻነል ኩኑ፣ ደግፉ፣ ሜምበርስ ኩኑ እናበልኩና ኢሎም ማርስ ኣብዚ ክውድየ ከም ወትሩ ድማ ኣገዳሲት ለበዋ ከተፈልኩም እየ። ኣብዚ እዋን እዚ ብዙሓት ባንክታት ኣብ ኣሜሪካ፣ ኣብ ኤሮፓ፣ ኣብ ካልእ ኩርናዕ ዓለም ይጥፍሹን ባንክራፕት ይኾኑን ኣለዉ። ስለዚ ገንዘብና ኣብ ሓደ ባንክ ዘይኮነ ኣብ ዝተፈላለዩ ባንክታት ከነሰጋግሮ ይምህፅነኩም። ካልኣይ ገንዘብካ ኣብ ባንክ ወላ ብዙሕ ግበሮ ዳ እምበር ኣብኡ ኮፍ ብምባል ጥቕሚ የብሉን። ስለዚ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣሰት ክላስስ ኣብ ብርክታት፣ ኣብ ክሪፕቶ፣ ኣብ ካልኦት ዓይነት ከም በዓል ወርቂ እውን ኢንቨስት ክንገብሮ ክንክእል ኣለና። ዳይቨርሲፊኬሽን ስለ ዘድልየና። ሳልሳይ ድማ ቴክኖሎጂ እናተቐየረ ክኸይድ ከሎ ንሕና ማዕርዩ ክንስጉም ክንመሃርን ክንፈልጦን ክንብገስ ኣለና። ብዙሕ ዕድላት ድማ ክኸፈቱ እዮም ንጠቀመሎም። ንዑ ክሕግዝ ዝኽእል ኮርሳት ኣለና። ፕሊዝ ተጠቐምሉ። ውፅኢት ከምፃልኩም ድማ እዩ። Thank you very much.